Bonsoir et bienvenue dans votre journal. Voici les titres que nous allons développer ce soir. L'étau se resserre pour retrouver le ou les auteurs des incendies qui ont partiellement détruit deux fare pōteʻe au front de mer de Papeete. Les dégâts seraient évalués à près d'1 million de francs. Loyalistes et indépendantistes tirent un bilan très satisfaisant du premier référendum d'autodétermination de la Nouvelle-Calédonie. Mais le dialogue entre les deux camps risque de se compliquer. La communauté du Christ est en séminaire pour réfléchir à ses nouvelles orientations. Peut-être une nouvelle réforme pour ceux qui se faisaient appeler autrefois les Sanito. Faʻaʻite mai tātou i teie nei te oraraʻa faʻaroʻo, ʻua ruru te mau faʻatere nō te ʻĒtārētia Te Aotahi o te Metia i teie mahana i ʻĀrue, ʻua ʻāmui mai te mau faʻatere nō Patifita e tō ʻĀtia Hitiʻa o te Rā, rururaʻa niuhia i niʻa i te tumu parau, te tūʻamaraʻa. I ʻō nei te mau faʻatere ʻaita ui ai, ʻōpere atoʻa ai te mau faʻaotiraʻa e rave nō te oraraʻa ʻāmui o te ʻĒtārētia, ʻia au iho ā rā i te huru o terā e terā fenua. Teritia Motomato tē ʻāmui atu i roto i te rururaʻa. 16 matahiti i muri i te fārereiraʻa hopeʻa i tupu aʻenei i te fenua ʻAuteraria, 120 rahiraʻa faʻatere nō te ʻĒtārētia Aotahi nō te Metia teie e putuputu nei i ʻĀrue. Nō roto mai rātou i te mau fenua nō Vaihī, Fiti, Taratuni, Niu Terani, ʻAuteraria, Korea, pātoʻi nō te fenua nei. I teie poʻipoʻi, ʻo te ʻaitauiraʻa manaʻo mā te faʻatura i te huru o te mau nūnaʻa nō Pātitifā e nō ʻĀtia Hitiʻa o te Rā, ʻo tei tuatāpapahia. Te mea ʻo tāʻu e tīaʻi nei, ʻia ʻite au i te huru o te taʻere o te tahi atu mau nūnaʻa. E ʻia noaʻa iāʻu i te faʻahoʻi atu i te reira i tōʻu nei fenua ʻāiʻa. Tē tīaʻi nei au, tauturu ra te Vārua Maitaʻi, ʻia arataʻi iā māua, roto te faʻanahoraʻa, nāhea i arataʻi nā hōʻē pupu i roto i teie ʻĒtārētia. Haʻapiʻi faʻahou mau mea ʻāpī, mau faʻanahoraʻa ʻāpī, ʻaita māua i ʻite. Tūʻama te tumu parau tei tāpeʻahia nō teie fārereiraʻa, te fā e ʻimihia ra, ʻia faʻaoti ʻāmuihia te rēni ʻohiparaʻa a te ʻĒtārētia i roto i te ārea fenua nō Pātitifā, e nō te tuhaʻa ʻĀtia Hitiʻa o te Rā. Tē vai nei te mau pūai nō teie nei mau nūnaʻa, te ʻĒtārētia roto i terā mau nūnaʻa, tē vai atoʻa nei rā te tahi mau vāhi e tītauhia ia mātou, ʻia ʻimi mai te tahi mau rāveʻa ʻāpī, te tahi mau feruriraʻa ʻāpī, ʻia nehenehe te mau hiaʻai ʻia pāhonohia. I te roaraʻa o teie hepetoma, rau te mau tāpura ʻohipa i te pae o te vārua, te haʻapiʻiraʻa e te faʻananeataraʻa o tei tārenahia. E hope teie fārereiraʻa i teie mahana pae. Voilà, bon courage à eux. Les dirigeants de la Communauté du Christ du Pacifique et de l'Asie de l'Est tiennent un séminaire à Arue. Ce rassemblement, intitulé Tuʻama, qui signifie allumer ou éclairer, a pour objectif de définir les grandes orientations de ceux qui se faisaient appeler autrefois les Sanito. Le reportage de Thierry Teamo. 16 ans après s'être réunis en Australie, 120 dirigeants de la Communauté du Christ se retrouvent pour l'ensemble de la semaine à Arue. Ils viennent de Hawaï, de Fidji, de Nouvelle-Calédonie, de Nouvelle-Zélande, d'Australie, de Corée du Sud et bien entendu du fenua. Ce matin, les notions de partage et de diversité culturelle ont été au centre des échanges. Ce que j'espère, c'est d'en apprendre plus sur la culture des autres et d'en rapporter le meilleur à mon retour dans mon pays. Les gens cherchent un endroit où ils seront écoutés, un endroit où ils pourront louer Dieu sans être jugés, un endroit où ils pourraient partager leur façon de voir les choses et leurs opinions sans qu'on les pointe du doigt ou sans qu'on les reprenne. Juste partager. Tuʻama, qui signifie allumer ou éclairer, le thème choisi pour cette année. L'objectif est de définir en commun la mission de l'Église dans la zone Pacifique et Asie de l'Est. We've come in this week with Ce à quoi nous nous attendons, c'est que tout le monde commence à mieux se comprendre, à mieux se connaître, qu'il y ait un retour d'informations et d'idées, de perspectives, pour que tous ensemble, nous puissions déterminer quelle est la direction que va prendre le ministère de l'Église. Backgrounds and individual ideas. C'est aussi une manière d'ouvrir les fenêtres de notre esprit et de voir que dans certaines parties du monde, on ne peut pas demander de faire exactement de la même manière qu'ici. C'est une diversité de cultures à respecter. De multiples activités spirituelles, éducatives et récréatives animeront ce grand rassemblement qui s'achèvera vendredi.